הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שקלים, שקלים איז בעצם תלמוד ירושלמי און אונז לערנען מיר עס יעצט מיט די סדר פון בבלי, דף י"ז. יעצט האבן מיר די משנה אונטן דף ט"ז עמוד ב', הלכה ב', זאגט די הייליגע משנה, אונז האבן געהאט אין די פריערדיגע משנה דרייצן מאל דרייצן פלעצער פלעגט מען זיך בוקן אין בית המקדש, גייט די משנה אויסרעדן ווי די דרייצן פלעצער זענען, היכן היו השתחוואות האלה, ארבע בצפון, צפון זייט עזרה האט מען זיך געבוקט פיר מאל, ארבע בדרום, פיר זייט אויף דרום, שלש במזרח, דריי אויף מזרח, שתיים במערב כנגד י"ג השערים. גייט די משנה אויסשמועסן די שערים. דרומיים. סמוכים למערב, אנגעפאנגען פון מערב, יא, דא דאס די עזרה, דא די קדשי קדשים, ווי איז מערב? דא. יא, דא איז די קדשי קדשים, דא קומט מען אריין, דא איז מזרח. איז דרומיים סמוכים למערב, איז שער העליון, שער הדלק, שער הבכורות. און די פערדע איז שער המים, פארוואס ווערט עס אנגערופן שער המים? ולמה נקרא שמו שער המים שבו מכניסין, פון יענעם טירל האט מען אריינגעברענגט יום טוב סוכות, האט מען אריינגעברענגט די ניסוך המים בחג. רבי אליעזר בן יעקב אומר א צווייטע פשט פארוואס די פערדע טיר דא אויף דרום זייט הייסט שער המים, בו המים מפחים, דא גייט רינען וואסער, בו המים מפחים, מלשון פון שטראמען, בו המים מפחים ועתידין להיות יוצאים מתחת מפתן הבית, עט ארויסגיין אונטער מפתן הבית ביים שוועל, אזוי ווי שטייט אין די נבואה פון יחזקאל וואס וועט זיין ביי די בית המקדש השלישי. לעומתם פונקט אקעגן איבער, בצפון, אנגעפאנגען פון מערב זייט, סמוכים למערב האסטו נאך פיר, שער יכניה, שער הקרבן, שער הנשים, שער השיר. ולמה נקרא שמו שער יכניה? ווייל יכניה, דער קעניג יכניה, שבו יצא יכניה בגלותו, ווען נבוכדנצר האט אים פארטריבן. לאמיר גיין צו מזרח, מזרח האסטו געהאט שער נקרה די גרויסע טיר אינמיטן, ושני פשפשין, און צוויי קליינע טירן אין די זייטן היו לו. אחד מימינו איינס פון די רעכטע זייט, ואחד משמאלו. נאכדעם שניים ממערב, לא היה להם שם, סך הכל איז עס דרייצן טירן. זאגט די הייליגע גמרא. וואס? ניין, דא רעדט מען נישט פון די קדשי קדשים, די קדשי קדשים איז דא, אבער ס'איז די וואנט פון די עזרה. מ'קען דורכוואקן. יא, מ'האט נישט דורכגעוואקט דארט, אבער מ'האט געהיטן דארט פון א כהן דארט ביינאכט. מ'איז נישט אריין, מ'האט נישט גענוצט די טירן סתם אזוי געווענליך. זאגט די הייליגע גמרא, א מחלוקת, ס'דא א מחלוקת תנאים וויפיל טירן ס'איז דא. מתניתין אונזער משנה גייט ווי אבא יוסי בן יוחנן, וואס ער זאגט אין מסכת מידות כנגד י"ג שערים, אבער רמקי רבנן די חכמים אין מסכת מידות האלטן אז ס'איז נאר געווען זיבן טירן אין די עזרה. נו פרעגט די גמרא על דעתן דרבנן לויט די חכמים, היכן היו השתחוואות הללו, וואס איז געווען די י"ג השתחוואות? איז כי ההוא דתנינא תמן. דאס הייסט לכאורה וואלט איך געקענט זאגן אז זיי האלטן טאקע אז מ'דארף זיך נישט בוקן. אז אונזער משנה איז רבי יוחנן, ער זאגט י"ג השתחוואות. זעט אויס אז די גמרא האט פארשטאנען אז יעדער האט געהאלטן ס'איז געווען י"ג השתחוואות. אבער וואס י"ג פרצות היו בה, ס'איז געווען אין די מחיצה צווישן די עזרה, נאך די עזרה, דא דאס איז די עזרה יא, און דאס איז די הר הבית, דא געווען א סורג, א קליינע ווענטעלע, א געיט, וואס דאס האט געוויזן אז די געוויסע סארט טמא'נע מענטשן טארן נישט קומען נענטער. די יוונים האבן אויפגעבראכן, ופרצו חומות מגדלי, וואסערע חומה? די סורג. דארט וואס טיילט אפ אידן און גוים ביז א איד האבן זיי אויפגעבראכן י"ג פרצות וחזרו וגדרום בני חשמונאי די חשמונאים האבן עס צוריק אויפגעבויט. וואס האלטסטו נישט מיט די גמרא נחמן? וגזרו כנגדן י"ג השתחוואות וואו ס'איז געווען א פרצה האט מען געמאכט פאר דעם א השתחוואה. אין די משנה איז געשטאנען איינע פון די טירן הייסן שער המים, איינע פון די טעמים איז אז משיח העט קומען בית המקדש השלישי העט דארט רינען מים חיים, ווען מיר רעדן אביסל פון די נבואה פון יחזקאל, כתיב שטייט א פסוק אין זכריה והיה ביום ההוא, ס'וועט זיין יענע טאג ווען משיח העט קומען יצאו מים חיים מירושלים, העט ארויס גיין פיינע פרישע קוואל וואסער פון ירושלים, תנא האט מען געלערנט בית קדשי קדשים עד הפרוכת, עט זיין די ברייט פון די טייך. כקרני סלעי וכו', אזוי ווי די די הערנער, די די. וואס הייסט הערנער? ס'איז האר. די הערנער פון א היישעריק. ממש. מן פרוכת עד מזבח הזהב, סאו נאכאמאל לאמיר אנהייבן פון אויבן. פון די קדשי קדשים ביז די פרוכת גייט גיין זייער א דינע שטראם וואסער. פון די פרוכת ביז די גאלדענע מזבח עט עס ווערן כגרעיני חגבים אביסל א ברייטערע היישעריק. פון די מזבח הזהב ביז די עזרה עט שוין זיין אזוי דיק ווי א שתי, ווי די ווי די ווי די צווירן ווי די שטריק וואס מען נייעט א קלייד. פון די עזרה ביז די מפתן הבית עט עס ווערן כחוט פון די עירוב, מכאן ואילך עט עס זיין כמפי הפך, אזוי ווי ס'גייט ארויס פון א קריגל. גייט די גמרא ווייטער רעדן פון די גרויסע נס וואס גייט זיין משיח העט קומען. אז יחזקאל האט געזען אין די נבואה כתיב והנה מים מפחים מן הכתף הימינית, ס'גייט ארויס בצאת האיש קדים וקב בידו, און ער האט אין זיך אין די האנט האט ער א קב, וימד האט אפגעמאסטן אלף באמה, טויזענט אמה, ויעבירני במים מי אפסים. טויזענט אמה, ווי טיף איז געווען עד קרסולא, אזוי סאך ווי עס איז דא ביז די ענקל פון די פיס, שטייט ווייטער וימד אלף ויעבירני במים ברכיים, איז געגאנגען עד ברכיה, נאך שטייט וימד אלף נאך טויזענט ויעבירני במים מתנים, דאס איז שוין ביז די לענדן, עד מתניא, מכאן ואילך וימד אלף נחל אשר לא יוכל לעבור, דאס איז שוין אזוי טיף אפילו לבריונים גדולה ריזיגע שיפן אין יכולין לעבור בה, מאי טעמא ווי זעסטו אז אפילו ריזיגע שיפן, ווייל שטייט וצי אדיר לא יעבירנו, מפני מה? כי גאו המים מי שחי, מי שחי מיינט צו זאגן מלשוט, ס'זאל זיין אזא שטארקע וואסער אז מ'וועט נישט קענען דארט שווימען. האב איך א ראיה אמר רב חיננא באתרין קרי לשייטא סחבנא, זעה איך פון דא אז מי שחי מיינט שווימען. נאך א ראיה ס'מיינט שווימען ופרש ידיו בקרבו כאשר יפרש השוחה לשחות. אדער איז דא א אנדערע פשט וואס מיינט מי סחי, אמר רבי יוסי ברבי אבין, מים דמתמללין בעלמא. אלע וועלן רעדן פון דעם טייך. אז מען רעדט פון דעם טייך, וואס וועט זיין דער טייך? כתיב, ביום ההוא יהיה מקור נפתח לבית דוד וליושבי ירושלים, לחטאת ולנדה. וואס טייטש לכאורה וואס? וואס עפעס דווקא בית דוד און יושבי ירושלים וועלן זיך מטהר זיין מיט דעם טייך? שמואל בר נחמן בשם רבי יונתן מבית דוד ועד יושבי ירושלים, די שטיקל וועט זיין כשרים לנידה ולחטאת, מכאן ואילך מישט זיך שוין אויס מיט אנדערע טייכן, איז מי תערובות הם איז דווקא כשרים לנידה, אבער פסולין למי חטאת ווייל מי חטאת דארף זיין מים חיים. אדער א אנדערע פשט אמר רבי אלעזר מבית דוד ועד יושבי ירושלים כשרים לנידה ולחטאת, מכאן ואילך איז דאך מי קטפרוסת הן, איז דאך שוין וואסער וואס גייט זייער שיף, איז פסולין אפילו לנידה ולחטאת. לאמיר זעהן נאך אביסל מיט די נבואה פון יחזקאל כתיב ויאמר אלי המים האלה יוצאים, האט ער מיר געזאגט אז די וואסער גייען גיין אל גלילה הקדמונה. וואס איז גלילה קדמונה? זה ים של סמכי. דאס איז די וואסער וואס איז ים סמכי. וירדו אל הערבה דאס איז ים טבריה, דאס איז די כנרת, ובאו הימה דאס איז די ים המלח, אל הימה המצויים דאס איז די ים הגדול ים התיכון, ולמה נקרא שמו מצויים, ווייל ס'איז שוין צוויי מאל איבערגערינען, כנגד שתי פעמים שיצא, איינס בדור האנוש און איינס בדור הפלגה. רבי אלעזר בשם רבי חנינא בראשונה אין דור האנוש יצא עד קלבריא, איז געגאנגען ביז קאלאבריע, ובשניה בדור הפלגה איז געגאנגען ביז כיפי ברבריא. רב אחא האט נאכגעזאגט בשם רבי חנינא בראשונה יצא עד כיפי ברבריא, די צווייטע מאל וואס איז איבערגעגאנגען איז געווען עד יעקב עד עכו ועד יפו, אין ארץ ישראל אזוי שטייט עד פה תבוא ולא תוסיף, עד פה איז כאילו ס'שטייט עד כה, עד כה איז עכו, עד כה תבוא ולא תוסיף איז עכו, ופה איז יפו. ישת בגוים גלך עד יפו ישת גוים גלך. סאו וואס שטייט אז משיח העט קומען העט זיין די ס'וועט זיין א מים חיים העט אריינגיין, פרעגט די גמרא ניחא ימא רבה וימא דמילחא, איך פארשטיי זייער פיין אז ס'האט א פשט אז די מים חיים וועט אריינרינען אינעם גרויסן וואסער ים המלח בשביל למתקן אז ס'זאל ווערן געשמאק, אבער ימא דטבריה וימא דסמכי וואס איז סיי ווי סיי זיסע וואסער, וואס פעלט אויס? זאגט די גמרא לרבות דגתם, אז די פישעלעך זאלן געבענטשט ווערן, אזוי ווי ס'שטייט למינה תהיה דגתם, למיני מינים. תהיה דגתם. דאס איז אז משיח וועט קומען שטייט דאך אז א פיש גייט ארויף צדיקים. אז ס'זאל זיין אזא שכל וועט ארויסקומען פון קדשי קדשים אויף די וועלט אז ס'וועט ווערן אסאך צדיקים. תנא האט מען געלערנט אמר רבי שמעון במשא שלחתי לצידון, און האט מיר געברענגט יותר משלוש מאות מיני דגים בתמחוי אחד, אין איין טעלער האט ער געהאט מער ווי 300 פישעלעך. לאמיר ווייטער רעדן פון די נבואה פון יחזקאל, שטייט דארט ונרפאו המים. אז ס'וועט אויסגעהיילט ווערן די וואסער, די אלע געזאלצענע וואסער, ס'וועט אריינגיין אין די וואסער פון קדשי קדשים, בצעותיו וגבעיו ולא ירפאו למלך נתנו. איך פארשטיי נישט. איינמאל זאגט ונרפאו המים, און נאכדעם זאגסטו ולא ירפאו? ס'וועט נישט אויסגעהיילט ווערן? זאגט ער ניין, ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט ולא ירפאו. דאס הייסט ונרפאו המים, און אויך די פלעצער וואס הייסט ולא ירפאו, וואס פון אנפאנג איז געווען זייער זאלציג, מ'האט גארנישט געקענט טון מיט דעם, וועט ווערן זיס. שטייט ווייטער כתיב ולנחל יעלה על שפתי, די טייך וועט זיך אויפהייבן מזה ומזה כל עץ מחל, לא יבללהו, די בלעטער וועלן נישט ווערן פארוועלקט, ולא יתן פריו לחדשיו יבכר, תנא אמר רבי יהודה לפי שבעולם הזה תבואה עושה לשישה חדשים. ווי לאנג נעמט זיך וואקסן תבואה, נחמן? האלטס מיט? קוק אריין, ווייסט ווי מען האלט? בעט שייע זאל דיר ווייזן. נו נו, האלט מיט, א שאד, דף י"ז. זעקס חדשים נעמט אז ס'זאל וואקסן תבואה. ואילן, ווי לאנג נעמט א בוים צו וואקסן? די ברייטע שורות, שייע, צווישן די צוויי ברייטע שורות. פיר שורות אין די ערשטע ברייטע שורות. א בוים נעמט צו וואקסן 12 חדשים. יצחק דוד קוק אריין מיט אים. אבל לעתיד לבוא, ווען משיח גייט קומען, ווייסט ווי לאנג ס'וועט נעמען ווייץ צו וואקסן? איין חודש. און א בוים גייט נעמען צוויי חדשים. מאי טעמא, ווי זעסטו עס? גייט לחדשיו, לשון רבים, יבכר. אמר רבי יוסי ניין. בעולם הזה התבואה עושה ווי לאנג נחמן? שישה חדשים, אילן עושה י"ב חודש, לעתיד לבוא, וועט די תבואה נעמען חמשה עשר יום, א האלבע חודש. און א אילן וועט נעמען א חודש, ווייל מ'זעט דאך ביי יואל, צייטן פון יואל הנביא, שכן מצינו שעשתה התבואה בימי יואל חמשה עשר יום, וקרב ממנו העומר. מאי טעמא שטייט ובני ציון גילו ושמחו בהשם אלקיכם, כי נתן לכם את המורה, די אייבערשטער האט געגעבן די רעגן וואס הייסט מורה לצדקה, ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון, עס האט אנגעפאנגען רעגענען ערשט בראשון אין די ערשטע חודש, חודש ניסן, און פסח האט מען שוין געברענגט די עומר. איי וואס האט רבי יוסי צו טון מיט די ווארט לחדשיו יבכר? ניין, נישט לחדשיו צוויי חדשים, בכל חודש וחודש יהיה מבכר, יעדע חודש איז ארויסגעקומען פרוכט. זאגט די הייליגע גמרא א מורא'דיגע גמרא, ועלהו לתרופה, די בלעטלעך וועלן אויסהיילן, און דרבי יוחנן אמר, תרפי מציץ עלה וטרף מזונא, אז מען וועט נישט דארפן עסן קיין פרוכט ווען משיח וועט קומען, מען וועט עסן א בלעטל און פון דעם וועט מען שוין ווערן אויסגעהיילט. רב ושמואל קריגן זיך, חד אמר, די ווארט לתרופה איז נוטריקון, להתיר פה שלמעלה, להתיר פה שלמעלה, ס'וועט עפענען די מויל, וחד אמר להתיר פה שלמטה, ס'וועט עפענען די רחם, אז פרויען וועלן ווערן טראגעדיג. רבי חנינא ורבי יהושע בן לוי חד אמר להתיר פה עקרות, וחד אמר להתיר פה אילמים. דאס גייט ארויף וואס רבי נתן האט געזאגט פאר ער איז אוועק פון די וועלט. עזרא הסופר גייט אוועק פון די וועלט, און יעדן טאג קומען ארויס אלפים טרייף פסול, אבער איין בלעטל פון רעבן וועט זיין א תיקון פאר אלעס. מען לערנט אביסל ביים רעבנ'ס ספרים, סיי להתיר פה, ס'עפנט אויף די מויל פון שטומע מענטש, מ'הייבט אן רעדן צום אייבערשטן, און סיי ס'מאכט אויך אויס עקרות, און מ'איז מרבה, דער רבי זאגט תלמידים, אזוי ווי קינדער, א מענטש וואס מאכט נישט קיין הפצה איז א עקר, ער איז נישט מוליד. אז מען האט די בלעטל פון רעבן, דער רבי פארציילט די מעשה אין די זבוב העכביש, אז דער בארג האט געזאגט כל זמן די בלאט וועט אויף דיר מגין זיין. דאס גייט ארויף אויפן רבינ'ס ספרים. ולמתן בצפון, לאמיר גיין אין בית המקדש, קוק נחמן נתן, ווי איז מזרח? דא איז די קדשי קדשים, מזרח איז דא, יא? סאו ווי איז צפון? ניין. אויב דא איז מזרח, איז דא. צפון. מיין רבי חדר האט געגעבן א סימן אז דרום מאכט די די רעכטע וואנט מזרח. סאו דא איז מזרח איז דא דרום. און פארקערט איז מערב און דא איז צפון. דא געווען די בוטשער בית המקדש. זייט פון די מזבח. די רעכטע וואנט מזרח. דרום. די. די. רעכטע וואנט מזרח. מזרח. ווייטער. את מוצא בשעה שעלה נבוכדנצר לכאן, ווען נבוכדנצר איז ארויפגעקומען אויף ירושלים, בא וישב לו, איז ער זיך געזעצט בדופנה של אנטוכיא, ויצאה סנהדרין גדולה לקראתו, און די סנהדרין האבן אים געפרעגט, נבוכדנצר, הגיע זמן הבית הזה ליחרב, דו ווילסט חרוב מאכן די בית המקדש? אמר להן, אותו שהמלכתי עליכם, געטס מיר אהער דער קעניג וואס איך האב אויפגענומען אויף ענק, יהויכין, תנוהו לי ואני הולך. זענען זיי געגאנגען צו יהויכין מלך יהודה, און זיי זאגן אים נבוכדנצר בעי לך, נבוכדנצר וויל דיך טראגן קיין בבל, כיוון ששמע מהן כך, נטל מפתחות של בית המקדש, האט ער גענומען די שליסלעך פון בית המקדש, ער איז ארויפגעגאנגען אויפן דאך פון די היכל, און ער זאגט רבונו של עולם, לשעבר, ביז יעצט, היינו נאמנים לך האסטו אונז באגלייבט, און האסט אונז געגעבן די שליסלעך, והיו מפתחות מסורין לנו, עכשיו שאינו נאמנים, הרי מפתחותיך מסורין לך, ער האט געגעבן א ווארף ארויף די שליסלעך. תרין אמוראים קריגן זיך ארום וואס די מעשה איז געווען. חד אמר זרקן, האט ארויף געווארפן אין הימל די שליסלעך פון בית המקדש, און ולא ירדו, וחד אמר ס'איז געקומען אזוי ווי א הענט פון הימל בא כמין יד, ונטלתן מידו, כיוון שראו כל חורי יהודה כן, דף י"ז עמוד ב', וויבאלד די גענעראלן פון יהודה האבן עס געזען, עלו לראש גגותיהם, זענען זיי ארויפגעגאנגען, ביסט שוין געווען אין מקווה? גיי אין מקווה. די ערשטע זאך עפעס. יא ברצה רעכל. עלו לראש גגותיהם ונפלו ומתו. זיי זענען ארויף אויפן היכל זיי האבן זיך אראפגעווארפן. הדא הוא דכתיב וואס ישעי' הנביא קרעכצט. משא גיא חזיון מה לך איפה כלתה כלך לגגות. פארוואס זענט איר אלע ארויפגעגאנגען אויפן דאך? תשועות מלאה עיר הומיה. ער פירט אויס די גאנצע די גאנצע פסוק, לא חללי חרב ולא מתי מלחמה. דאס האט מען געהאט די משנה פון די י"ג השתחוויות. נאך א קליינע גמרא, ס'איז געווען אין בית המקדש דרייצן טישן, י"ג שולחנות היו במקדש. גייט ער אויסרעכענען, שמונה אכט טישן איז געווען של שיש פון מארבל, דאס איז געווען ביי די בוטשער פלאץ, ביי צפון, בית מטבחיים, וואס אויף דעם פלעגט מען ארויפלייגן די קישקעס פון די בהמות, שעליהן היו מדיחין את הקרביים, און די קישקעס איז א הייסע זאך, און שטיין, מארבל איז קאלט, מען האט געוואלט האלטן פריש, ס'זאל נישט ווערן פארשטינקען. שניים, נאך צוויי טישן איז געשטאנען במערב הכבש, אין מערב זייט פון די רעמפ, דא די מזבח. געב מיר די טישו באקס, שנעל. וועט איר זען די בית המקדש. הא? דא. יא, די אכט איז געווען פון שיש. זעסט, דאס איז די מזבח. דא גייט א רעמפ. יא, די גליטשער. אין מערב זייט פון די רעמפ, דא. צו צו די קדשי קדשים איז געווען נאך צוויי טישן. אחד של שיש, איינס פון מארבל, אחד של כסף, איינס פון זילבער. פארוואס? אויף די שיש האט מען געלייגט די אברים פון די קרבן וואס מען פלעגט ארויפלייגן נאכדעם אויפן מזבח, סאו פאר, און ועל של כסף, דארט האט מען געלייגט די כלי שרת, די כלים, שניים באולם, צוויי זענען געווען אין די אולם. פארנט פון די קדשי קדשים איז געווען די היכל, פארנט פון די היכל איז געווען אזוי ווי א אולם, אזוי ווי א זאל. אין די אולם איז געווען צוויי טישן, על פתח הבית, איינס איז געווען פון שיש פון מארבל, איינס איז געווען פון גאלד. אויף די שיש האט מען געלייגט די לחם הפנים אויף אריינגיין, די פרישע ברויטלעך, און אויף די זהב ביציאתו. פארוואס? ווייל מעלין בקודש ולא מורידין. איינמאל די ברויט איז שוין געלעגן אויף די לחם הפנים, אויף די שולחן, אויף די גאלדענע טיש, האט מען נישט געקענט עס לייגן אויף א אויף א ווייניגערע חשוב'ע טיש. אחד של זהב מבפנים נאכדעם איז געווען די שולחן, די הייליגע שולחן אין די היכל, שעליו לחם הפנים תמיד. תנא אונז האבן געלערנט א ברייתא, די וועג אריין האט מען געלייגט א של כסף, ס'דא א מחלוקת, דא וואס האלטן ס'איז נישט געווען פון מארבל, אין די אולם איז געווען גאלד און זילבער. רבי יוסי בשם רבי שמואל בר רבי יצחק בר חיננא מטי בה בשם רבי יוחנן, לית כאן של כסף, ניין, נעם ארויס, ס'איז נישט געווען קיין כסף, ס'איז געווען מארבל, מפני שהוא מרתיח, זילבער ווערט הייס, אז דו לייגסט אראפ פרישע הייסע ברויט אויף א טיש וואס איז פרישע געבאקענע אדער זילבער, וועט ער ווערן פארשימלט, נו פרעגט די גמרא לא כן תנא, איז דען דאס נישט איינער פון די ניסים, זה אחד מהניסים שנעשו בבית המקדש כשם שהיו מניחין אותו חום, אזוי ווי מען האט אראפגעלייגט אין בית המקדש פרישע ווארעמע. הייסע ברויט, כך היו מוציאין אותו חום, אזוי שטייט לשום לחם חום ביום הלקחו, סאו וואס גייט דיך אן צו לייגן א טיש פון זילבער סיי ווי ניסים? רבי יהושע בן לוי זאגט אין מזכירין מעשה ניסים, מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף א נס, דאס טייטש ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'דארף זיך פירן. בעי קמיה רב עולא, וואס טוט זיך לא היה שם לחם, אויב ס'איז נישט געווען קיין פרישע לחם הפנים, מהו להניחו לשבת הבאה, צו מ'מעג לאזן די אלטע ברויט וואס איז שוין געלעגן דארט פאר נאך א וואך, אדער מ'מוז עס אוועק נעמען, ס'שטייט דאך לחם לפני תמיד, אמר להן כתיב ונתתי על שלחנך לחם פנים לפני תמיד, לחם פנים אפילו פסול, אויב האסטו נישט קיין פרישע ברויט, לאז די אלטע ברויט. לאמיר גיין צו די ברייתא, צען. עשרה שלחנות צען טישן נחמן עשה שלמה המלך, דכתיב ויעש שלחנות עשרה, ער האט געמאכט צען טישעלעך, וינח בהיכל, חמשה מימין, פינף פון די רעכטע זייט וחמשה משמאל, איז די גמרא מסביר, אם תימא אויב זאגסטו ימין ושמאל, די גמרא פרעגט, אם תימא אויב דו זאגסט אז חמשה, ס'גייט ארויף אויף די היכל, אז חמשה בדרום אויף די דרום זייט פון די היכל, דאס הייסט די לינקע זייט פון די טיר, יא דא די טיר פון די היכל, חמשה בדרום וחמשה בצפון, שטייט דאך אין השולחן כשר אלא בצפון, שטייט דאך והשולחן תתן על צלע צפון, נו מה תלמוד לומר חמשה מימין וחמשה משמאל, אלא חמשה מימין שולחנו של משה וחמשה משמאלו. פארשטייסט? ס'איז געווען איין שולחן וואס משה רבינו האט געמאכט, האט ער געמאכט פינף פון דעם, פינף פון דעם, אבער אלעס איז געווען אויף צפון. אף על פי כן, אפילו איז געווען אסאך, אסאך טישן אין די היכל, לא היה מסדר הדיוקנו של רוב די לחם הפנים אלא של משה בלבד, שנאמר ואת השולחן אשר עליו לחם הפנים, השולחן לשון יחיד. רבי יוסי קריגט. רבי יוסי זאגט על כולן היה מסדר. ער האט געלייגט אויף יעדע, וואסערע טיש ער האט געוואלט, האט ער ארויף געלייגט ברויט. אזוי שטייט את השולחנות ועליהם לחם הפנים. נאך א ברייתא וועגן די שלחן הפנים, תנא מזרח ומערב היו נתונים, ס'איז געלעגן, די לענג איז געלעגן צווישן מזרח, האלא? און מערב, יא? איז די היכל, די טיש איז געלעגן אזוי, יא? דברי רבי, רבי אלעזר ברבי שמעון אומר צפון ודרום היו נתונים, ס'איז געלעגן די, אזוי ווי צפון און דרום, מאן דאמר מזרח ומערב ניחא, ווייל כולן ראויין לשירות, אלע זענען ראוי, אבער מאן דאמר צפון ודרום, קומט דאך אויס נמצא שלחן בדרום, אז פינף טישן זענען געלעגן בדרום ההיכל, איז דאך זיכער נישט ראוי, למעשה די גמרא ענטפערט נישט. שטענדיג מיט די משנה וועט שוין גיין. נאך אפאר שורות, תנא השולחן היה נתון בחצי הבית ולפנים, יא לאמיר צוטיילן די היכל, ס'איז געלעגן אין די צוואנציג אמות אריין, משוך מן הכותל אוועקגערוקט פון די וואנט שתי אמות ומחצה כלפי צפון, ומנורה כנגדו בדרום, די מנורה איז געווען אקעגן דעם בדרום. זאגט די ברייתא מזבח הזהב איז געלעגן היה נתון באמצע הבית וחולק את הבית האט צוטיילט דעם גאנצן בית אין צוויי, מחציו ולפנים, ס'איז געלעגן מחציו ולפנים, משוך קומה המשהו כלפי חוץ, וכולן און אלע כלים היו נתונים משליש הבית ולפנים, זענען געלעגן א דריטל בית און אריין. עשר מנורות עשה שלמה, שלמה המלך האט געמאכט צען מנורות שנאמר ויעש את מנורת הזהב עשר כמשפטם, ויתן בהיכל האט געלייגט אין היכל חמש מימין, פינף אויף די רעכטע זייט וחמש משמאל, פרעגט די גמרא אם תימא חמש בצפון וחמש בדרום, די מנורה איז דאך נאר כשר אלא בדרום, שטייט דאך ואת המנורה נוכח השולחן צלע המשכן תימנה, מה תלמוד לומר חמש מימין וחמש משמאל, זאגט די גמרא ניין, אלע מנורות בעצם זענען געווען אויף דרום, ימין ושמאל רעדט מען נישט פון די היכל, ימין ושמאל פון משה'ס מנורה, חמש מימין של משה וחמש משמאלו, אף על פי כן לא היה מבעיר אלא של משה בלבד, שנאמר ומנורת הזהב ונרותיה לבער בערב בערב מנורת לשון יחיד, רבי יוסי קריגט, על כולן היה מבעיר, יעדן טאג האט ער געקענט צינדען וואס ער האט געוואלט, שנאמר ואת המנורת ונרותיה לבער כמשפט לפני הדביר זהב סגור. לאמיר זען די פסוק ווייטער, והפרח והנרות והמלקחים זהב הוא. מכלות זהב, וואס טייטש? הן כלו זהבו של שלמה. דו הערסט? הן כלו, די מנורות האבן געענדיגט מיט, טייטש, ס'איז נישט געבליבן נאכדעם קיין זהב סגור, מ'האט גענומען די גאנצע זהב סגור פאר די מנורות. תנא רבי יהודה, בשם אסי, היה שלמה נוטל אלף ככרי זהב מכניסן לכור, צו אין די פייער ומוציאן עד שהוא מעמידן על אחד. די ערשט פון צען ככר איז ארויסגעגאנגען ריין גאלד. איין ככר, לקיים מה שנאמר ככר זהב טהור עשה אותו. פרעגט די גמרא תניא אמר רבי יוסי ברבי יהודה מעשה במנורת מקדש היתה שער המנורה שעשה משה במדבר דינר זהב והכניסו לכור שמונים פעם ולא חסרו כלום, זעסט אז ס'גייט גארנישט, ס'ווערט גארנישט ווייניגער די גאלד אז דו לייגסט אים אריין אין אכציג מאל אין כור, נו וואס זאגט די גמרא ויאות עד דלא יקום על בורריה הוי חסר סגי מן דקיימא על בורריה, אוודאי, איינמאל ס'איז שוין געווען ריין גאלד האסטו אים געקענט לייגן אכציג מאל אין פייער, איז עס שוין גארנישט ווייניגער געווארן, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, און איך בעט די מלמדים, פרייטס ענק, דאנקטס דעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער האט דיך געגעבן, דער אייבערשטער האט דיך אויסגעוועלט אז דו קענסט זיצן מיט זיינע קינדער, ס'איז נישט פשוט. איך קום צופרי וואק איך וואק איך אויפן גאס איך זעה ס'טוט זיך קארס טראקס מענטשן גייען ארבעטן איך טראכט מיר ווי וואס ווען מ'לויפט מ'פאקט באקסעס פאר וועם פאר ווי פאר וואס און די אייבערשטער האט אונז אויסדערוועלט אונז זאל מיר זיצן מיט אידישע נשמות און נאכאמאל זאגן מודה אני און נאכאמאל די הייליגע ציצית נאכאמאל אנכאפן די ברויט און נאכאמאל זאגן המוציא לחם און נאכאמאל הזן אויפבויען אידישע קינדער קענסט זיך נישט פארשטעלן די גרויסקייט אויבן אין הימל פון א מלמד. שווערע ארבעט, אבער יעדער ארבעט שווער. יעדער ארבעט שווער. און געלט האט יעדער איינער און קיינער האט נישט. וואויל איז דער מענטש וואס איז זוכה צו לערנען מיט קינדער. נחמן אז דו גייסט חתונה האבן מוזטו בעטן דעם אייבערשטן זאלסט בלייבן ששמת חלקי מיושבי בית מדרש. אפשר קען האבן עפעס א פאסטן דארט מיט קינדער, זיצן מיט קינדער און זיי און זינגען מיט זיי די ניגוני אמונה, זינגען פונעם אייבערשטן, פארציילן מעשות פון די הייליגע בעל שם טוב, פארציילן מעשות פון די הייליגע רבי זישע. אונז דארף מען זיך אנגארטלען, אונז ווייסט מען נישט וואס ס'קומט, ס'קומט א. לויט ר' נתן איז משמע די דריטע וועלט מלחמה, דאס איז שוין נישט זיין קיין קיין נוקלעאר מלחמה, דאס איז זיין א מלחמה פון אמונה. קומט א דריטע וועלט מלחמה, קינדער, אידישע קינדער פאלן אוועק, יעדער זיצט מיט א קליינעם צלם אין טאש, מיט א קליינעם טעלעפאן אין טאש, און מען קען אנזען מיט דעם שמוץ מסוף עולם ועד סופו, קיינער ווייסט נישט, גייט מיט א שיינע ציצית, און מיט שיינע פאות, זיצט זיך אונטער די דאך מיט א קליינעם טעלעפאן, קוקט אלע נאקעטע שמוץ פון די וועלט, און נאכדעם וויאזוי קען ער נאך האבן אמונה? דארפן די מלמדים רעדן צו די קינדער פון שמירת עיניים, פון אהער אראפ קוקן און קוקן, אייבערשטער העלפן צו האבן אסאך הצלחה.